lamajita kalobe sipulalana yabo kwagqina khamba to light phapha edladlini jonga never forget andibuzimele silingini phakathi yabo la vision yozibona ingathi kusewuzofa yabo ngathi uzoxatshelwa ingathi uzongena abantu yabo my first round I will never remember kakhulu because I love isho konwaba you know like uspin uhamba ubuye nithini nichaye yabona ngokukuseza we uzibona phansi cooking zindoni like lam lavish but uqala kwami endikhumbulayo eyanteach lesson kubanjwe but then imbatha ezazikhathi not knowing abantu babendazi banini imbatha because angingenela la mentality ba exejonzo nquma mana phetsheleni izulaka kakhulu dansazi ba exe ndiyapi even by ngondi igangster yayino 6 la gangster nayo yabo VR6 yabo Italy Misaso intoni u7 ivato eMisaso ku28 90 band intona kanjani. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube there too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in your YouTube Zabanya Bandu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Usakala nganeno yangabafuna ukuphoswa ilento usikuphathelo kuhle kodwa ngena Yekuse bafowethu kanjani hey Grants phethe enye episode bafethu echisani khumbule ke namkelekile kulomzi we New Wave podcast hlelelo layizo kangani umqadi uncane uJola umphangomo kulamhlaba wangapha le free kodwa ngoku sithethe New Wave mjanami siphethe enye episode entsha kodwa bafethu nikhumbule kule episode sithi ngupart 2 we episode esasikhesa kuyo ngaphambili yenja yami udira ekusadira kanjani akusemestelayizo kanjani ziyashaya bhuti masiphola sisigrand alright awuthi yami ngiyakhumbula sibukele episode yakho uyabona wena mfethu sayibukela it was a great episode though yabo but I think abantu they didn't get le way bebe expectile uyabona nathi wena kule episode I feel like you were more motivational. You understand a bit than telling your story. You understand now. Busfake story, a bit of your story, then motivate, and then you bring awareness. Whereas at that time we were still waiting for your story. So to cut the matter short, yabona now tiam kakusthathe mfethu kakuhluba udira ngubani ukhulela phi ukhula njani edladleni ngokwabo usithathe uze nathi kakuhluba le life yecrime wangeniswa yintoni zindoni ozithunileyo up until wade ube uyagate kulo life you understand mfethu ube ngulomuntu unguye ngoku kanithathe awuthi yami shop uthi ndiyabulela ngechance no mahotman ndiyabulisa man kwababukeli nabantu ababukeleyo sure man zame nje ukucacisa man ngusiyane wakashumi lo ozalwe emamfenini unyana wasemakhwemndeni ya ekhaya lingapha kulamhlaba sende zona zonke ke zasekhaya zikwela cala kodwa ke ngokuhambela lapha eKapa ndifike ngendaba yempangelo ndilapha kulomhlaba sekhaya elitsha ko kulapho nikhulele khona ke phako ibhuti wami ndikhulile ke phako I was born in Bredbar wenzeka ke bawuyifunda ke ukuyizama sisiqala ezantsi ba iphelele ukufikela kwicrime ekufundela ninoyifaka e-primary because e-primary ayiyondo ba udibane nokumosha but high school kulapho ngiqala khona ukumosha high school so yenzeka le way kwisigele kuthiwa kuseHoomvlei Applelandsdown ima uthi ungaxeki masiqale pha edladleni man ukhula ke edladleni njani likhona ioledi time ama sister okanye amabhutiri kwenzeka ntoni ukhula ke edladleni njani ngaba noke edladleni besizitholiwe sishanga sikanje bekunzima edladleni ngakuqala unthathe pha edladleni okay yeah sure but yeah impilo yasendlini igrand man ndikhula kule oledi so kule oledi umama ngoliphelo pha kwabo. Okay. So she was more like a child even nakwi sisters zakhe. Okay. So mna ndi first born kwi-oledi. Yeah, so endlini yazi ikhona zigrants iwe bese support endlini yonke iwe besithola. Yabo? Due to mama like ngumuntu noko ebethe akafunde sela ukugqithisela. So izinto besupportwa nalapha endlini sisters zakhe. Sikhula grand kungekho into esishuta ngayo. Ya sifunda grand na kwi-plaque ufumaniseke bazisenza sikwazi namhlanje basikwazi uthetha ilanguage i-English indoni yabo ya so benifunda kwezo skele of which ithetha ukuthi nyani ke beniphatheke grand endini yabo
engekho green singayitholiyo ebalulekileyo empilweni. Cha Ibiphi ke i-time ngokukhula? yeah, i-time ikhona mboza yami i-time mina ihlala kwalapha estripini sami. Okay. Yeah, kulo tatami kuse next door kulo mama. Okay, so throughout ukhula so lokho okubikhona elifini yakho. Yeah, throughout ndikhula la ndihlala apha next door ndibaleke ndiye next door mhlambe. Yabo. Yanthola kanjani? Wathi ufufuze ngapha. Yeah, so if ngapha so if ndimoshile ngapha mhlambe ndibalekile ngapha. Okay, yeah. No, ndiyakuva ke out yami ndikuva crash. So, kasithathe ke mfethu uba yenza usitsho nawo ba akhange i-life yakhe iguquke kwase primary ubupusha crane yonke lento izopotyeka le high school iqala kanjani le jive jo? Hey my brother, is ba personal because it changes a person. Asikwazi ukuthi ayibi personal we ngayichintsha ngomuntu. Sure. So le way yenzekayo nanithi mana lapha ekhuleni edladleni uyayazi man bane ways ezedladla. And ke ngoku remember i-family houses ayizobuye ezilula. Because kibali like yabo ngaphana ngapha nophikiswano ngabantu abaninzi yabo. Sure. Yeah, ayingumfazi nomntana nabantu ayingumfazi nendoda nabantwana. Yantona? Ingxoxo mpikiswano. So kwenzekile zabe zisilete to a point ngaba kanjani frustration yabo. Ebhayi ngoku guquka izinto. Yabona kanjani and then ngokuqalwa ngokuyabona kanjani akuvisiswane ezaways enzekayo naphi nakho umphumzi yayazi man endlini. So lokho abantu bengabona ingasolinye ngabanye amaxesha. So this affected nxa sikabantwana so ndiyayibona. No isuka phala way. Ba okay. Kwenzeki imani yabo iziphela ziklida ngoqhumba ama nekuse iparty grand le way yabo uphumela lokushini uchaya usenza iway usithini not yabo so zenzeka kanje ake zawita yabo yenzeke kanje kala uyibande phela ndichaya drugs disesigele high school yabo so apha high school phela njalo nobu gangsterism anezowiza amavato vura. Okay, so nilivura esasikhathi. Okay, so yona nendenze ndayeka ke ngoku uthini basesigela because ngiyaleqwa nalapha esigela yabo ngesabile nepanga nekunye yabo. Yeah, so uyandenza nyani ke ngoku serious siyeke isigela because asakwazi ukuya esikolweni. okay, sure. Awuthi ndikhalela ukunifaka yabo pha ebuvurini. I remember nami la xesha lamavura namavato. I remember ela xesha khapha unifake pha ebuvurini lawe iqala kanjani and yintoni le nanisilwela because sonke siyazi kwakukho iwars Ziglan kusiliwa nawe uyatsho ba nileqwa nje kwakulelwa ntoni le naniyilwela phaya and ke ngoku laa nto ikulede njani ukuthi ube uyatshaya? Yeah, okay moza yami yandiyakuva Kren. Yazi ubugangster awuqali une-intention yokuqala. Okay, because I remember cousin yam kwakuthiwa i-gangster i-Italian so i-Italian ivura yayitshayisane la xesha. I-cousin yam ke ngoku i-cousin ngum so ndingahambi naye kasi. So ke uthethe inyani yazi I always loved unyundo ngacima ijoke. I always loved i-VW nzukwane car and I always ndazixeba kusenza zibe nayo i-VR6. Yazi ndandiqale ndabhala ubhaka wami VR6 ene-tag yevura inalawe inqandiselwayo ye-VR ye-badge yabo. So it led nyani thuba engathi yililo i-VR6 ivura yabo. In effect that yama nama-Italy ngitsotsi yapha kum endikhula nayo i-cousin yam umabam bethu sisters yantona uyili Italy asibonwe kasi ndihamba naye esigela ubhaka wami ubhalwe le way phela ndileqwa zezilight ke ngoku zamavato yabo. Ufumaniseke ke ngoku into ngaba ke ngoku ndifuna i-backup ke ngoku ndiphele nginxiba ke because kolokhu ngoku akusabuzwa ke ngoku kuyangenwa cha mhlawumbe uyahlatywa akusabuzwa akusathini so I need uba nami ndibe nayo intoni i-defense yami kwicala lami so ndiphela ngingenanga njalo ke kibe. Okay. Is there any izinto ezakhe zenzeka oqonda ba these things were so painful ngela xesha ubupha kula life yobuvura? Sathetha ngale yobuvura yeke enye high standard but kule yobuvura ke ngoku kanti kule kona ngepanga nezinto ba beku hectic pha beku wrong. So ngephi into oqonda ba yabona le ayikwazi uphuma engqondweni yakho, you cannot forget le into yayenzeke ngela xesha ngabe khona into enjalo oqonda ba yebo le sozikwazi uphuma emqondweni wami? Molweni bahlobo, igama lami ndingusiphamandla yawo. Namhlanje ndizonibonisa indlela zokurhweba that can be not only profitable but also exciting with Pocket Broker. We will go through registration, tournaments, rewards and features that will make trading feel like a game, not a routine. Let's start with registration. It's fast and simple.
just few steps. Make sure to use my promo code QualiMate2 to get bonuses on your balance and start with extra benefits. You can join free or paid tournaments and compete with other traders for a prize pool. The goal is simple. Achieve the best trading results within limited time. Top traders share real prizes, and in free tournaments, you can compete with no risk at all. And this is where trading becomes even more fun. Gamification for active trading, achievements, and participation. You earn gems, and these gems can be used in the marketplace for bonuses, risk-free trades, cashback, upgrades, or even sold. The more active you are, the more rewards you unlock. Trading here feels like a progress, not just numbers. Pocket Broker also lets you fully customize your workspace, multi-chart mode, flexible indicator settings, colors, language, everything adapts to your trading style. There is also an active community where traders communicate, share experience, and support each other. And don't forget about regular giveaways on social media, extra rewards, bonuses, and prizes for active users. Let me quickly show you a live trade, opening a position and closing it successfully. This is how smooth and fast trading works on Pocket Broker. Njengoba ubona iPocket Broker ijika urhwebo lube i-experience emnandi, i-tournaments, i-rewards, i-customization kunye ne-community. Follow the link in description and register on Pocket Broker. Ungalibali usebenzisa i-promo code yam QualiMate2 to get bonuses and join tournaments. Enkosi ngobukela le video and good luck on your trading journey. Izobonana kwi-video elandelayo. Ikhona mboza, ikhona because ngela xesha lamajita kalo besibulalana yabo. Ngoku ufumaniseka ba ngoku ekuseni ngoku mhlawumbe uyabandakanywa kiwe ungakhange ube kuyo ncamncam. Cha uyayazi na ukhulu umhlophe unenhloko enkulu ekasi. So ngathi usuleleka biwe eziningi yabo. Ila light imhlophe usoloko ubhunywa namhla nxa kanjiwe. So kune situation eyenzeka apha amajita aphotintwana elapha ezantsi apha ekasi ayicisha. So uyayisenzeka kwagqima umkhambatho ezilight pha kumedladlini. I'll never forget. Ndandibuzime lesilingini phakathi yabo because ekuseni yafunwa yabo. Elathi sigcwele pha edladlini sibubugibisela amatye sifuna ukuphula ifestire yabo. Cha kwancedekala because ioleti yayikhona enye ufumaniseka ba bakhule nomamayo efestana. And here forward pa. So kuncedakala pha la vision yozibona ingathi ekusezofa. Yabo? Ngathi uzoxatyelwa, ingathi uzongena abantu, yabo? So yona weyanterifyayo man leyo notsho krenkren. Uzibona banzange ndiphinde ndifuna uyibone nedibene neGangsterism. Ndiyakuva awutham. Ndiyakuva. No, and inyani ke ngela xesha yayinabo ubu-off lantu, yayi-off kakhulu, yabo? So ezibake ngoku uhamba ulapha kule life yobuvura uyakhula mos kula life egangster kwenzeka ntoni ke ngoku ikuthatha kusaphi and at the very same time uyachaya ngapha kwenzeka ntoni khanithathe khanifake iwe yenzekayo ke mboza yami igangsterism and drugs yadibana in black because sonke sifuna uzibonakalisa uba excess izintswela boya yabo asinaka nga next siyachaya siyathini siphatha igoni siphatha isabili. So ke ngoku phela ndifingena kanje ku drugs nam and ke ngoku uyabona masubu peer pressure ncankulu ufuna ukwenza yonke into eyenziwayo ufuna usheka. So ke phela ndichaya ngelo hlobo ndichaya ke ngoku imethapine drugs kuthiwa zitek ndichaya indumba yantol because ndifuna udodobalisa ndizokwazi uyolala yabo and ke ngoku lawe yayingalalisi kayilalisi ke lawe yabo. So kwakusenzeka ngelo hlobo ndiphela ndiba ipattern parcel drugs ne gangsterism asilala sifuna ulala sifuna ufika si alert ezintwana all the time yabo. Hlala si on toes because siyaqhatheka sithi hale we yasho ikuhlalisa ubhobhena yabo. So ke ngoku kulapho ke ndaphela ke ngoku ngichaya drugs khona yabo. So imangela xesha ke ngoku bathini endladleni moshakala izinto nesendladleni because you remember back and then disbona le way is stress nalezi ezidladleni man ya eta kancinci yabo because iways yatshintsha yabo. Even abantu bebengisupporta because ulithi bingenguye umuntu ebethatha 2021 ngokusebeyeka kwala way because yengxabano nabo zabo bodwa yanthola seziphumela nakuthi. So nathi ngokusiphela ngoku esiqondi yama nekusawulefa kasafana naqala yabo sihloyihande yabo. Sure. Thatha like siphila yabo sizama uzenzela izinto
yabo because iwe ilokhu asasifeel support grand Okay. and nathi ke ngoku yaluza man luza nabantu man because ngoku sathembakali yabo not knowing bangusifake kuleyo bungathembakali yabo kokuphilini business blame yabona like nje yamanta. No, andiyakuva time. So as ba ke ngoku ixesha lihamba ne ingaba le life ukhulele uye wangumuntu ngoku okhulela kuyo because it goes a long way most gangsterism. You understand? Ingaba wahamba ya escalator thuba ude utshintshe enye department uzibone ngususenza ezinye izinto ezinkulu more than le imileqwana yodwa na okanye yaphelela nje phako ebuvureni. Yeah. Okay, le buvura iye yaphela bhuti lawe yabo because kwancedakala manje ngezikamdala yavele yaphela lawe asikayazi abazabe bazakwenza njani iphele but kwenzeka ke ngoku juthuba ke ngoku even lapha mhlambe endlini besendingathenjwa ndingumuntu ongenongathembeki support nendoni newebe ngesenziwa yathola abantu bebesenihwelele ihande ndaqonda noma ndiyame ndiyozenzela ke so it's wake ngoku ayibigene ubanga ngoku ndiyayibomba ikuse drug ne drugs will never do nothing for me. Andizame ke ngoku escalator, ndizame ke ngokuba extend ispine, yabo, thatho phansi, yabo, sicathulo ukwenzela uba extend benengeniso like ne expression na ichange. Si, qala njani uspina jo? My brother. Because kaloku usuka kwi gangster. Yeah. Kurafa kuyaleqwana qha pha iphelele phala we. So ukuspina it's a different thing. It's a new thing for you. Uqala njani uyenza la we? Ukuspina mboza yami ngikhule namabuderi phayikasi. Mna estrabeni sami back 4-5 houses for me out ikuse yayikhula pha estrabeni back then. Kubi ngasekho kwakuthiwa ngisiyabonga. So umjita wayesispinara and wakulamagama abizwayo. Yabo kwakuthiwa ngi7. So ma7 sikhula sonke enthola kanjani so lamabuderi angaspinayo sitholana nawo through yena enthola kanjani ikaseli 1 sihlamba imoto ezasikhathi but siphela siye sibaseleka ila lavish life nakubona ba ingathi amabuderi enza ngcono kusenihlelela notshintsha ngoku kwandile pharapharane imtakana sesiqweni ingase ndibe emhle ngase nibe nengeniso ngase nibonakala mandile lavish ngikhumbula ezantsuku zakudala but edladleni support ansayitholi ngiyaflipa ke ngoba ugangsterism buyaphela yabo kulapho ke ngiqonda ngase ndibone enye way yokwenza nesikhathi sesihambile nesigela sendisiyekile but ingase at least start afresh ngiphinde nibe emhle nibe grand be right so again yabo ndaqomba iking ngoku lo nomantini mane spin Uqala ngantoni uspin? Uspina mboza yami mina ngiqala ngospina ngiqala ngothatha phansi start Kanifake ngalamini kakunifake ke ngalamini give me the story ba kwenzeka ntoni ngalamini. Ukuspina mboza yami kwenzekile apha singama out because siyabaseleka mana amabudere kusesibasela to the fact that yajo ngasifuna usibona sifana nawo entol kwenzeka manje kwenye into yana yayinayo yanthola kanjani ithule yayinayo yayibile qha ipheliwe lezandleni zami yabo because lendwana manengi yondwana ekuse yayimosha apha ikasi so ibiwe lethule ibi straight but ibiwe kwenye time kwenye idladla ngumntana Paul ipharo China lendwana so siphile siyithatha lendwana so iqala pha ke ngokuba in hand of into ezidibene nesibhami which is akusebe ndandimdala khula amajita ndandisisikhala sawo by that time so uyayihlala kum yabona kanjani so ufumaniseke qhonqa kanjwa anshiwa because ndikufuneka ndibe khona ndinayo le way Uyolenzera lihlala ku yoba ekseka ukwazi bakwenzeke isway yabona kanjani so sizicathulo because sifuna ungena kwinto ezenzekayo yabo kwinto ezirafu yanthola kanjani zinetwork iwezirafu indoni irobberies velayo kunika kungenwe ngesicathulo so ibi hijack way esisangena ngazo yabo No, the thing is when out I'm out unifake pha ndifuna ungena straight because ndicinga i-comments ebesizibuka ne kwi previous video yakho ne uyabona mfethu kula episode abantu they wanted a real thing uyabo so that's why I'm asking bama ingasikundifake ngalamini yokuqala what happened ezanto zonto ba out yami sasihlele endaweni ethile
sikwafika i-out yami sathatha inshiza sakhwela ikari sayoshaya indawo ethile senza ingasikundifake pha undile ngalamini kwenze your first round. Yeah, ndingatsho my first round I will never remember kakhulu because yayilevisha ukonwaba, you know, like uspin uhambe ubuye nithini nichaye yabona ngokukuseza we uzibona phazi cocaines indoni like lam levish, but uqala kwami endikhumbulayo eyanditeach lesson kubanjwe ubanjelwa ntoni ubanjelwa like we hijacks you hijack but the area will not even mention be like because ikusela hijack, you know. Okay. So eyenzekayo apha lamajita same ngekari out yethu ngezasikhathi. So ifikile ikari XM fethu amajita sonke siyabaselana sicrew once phansi kwelento ebayenzekayo ephekasi yamabuderi. So XM fethu asisibe nayo into yohamba manje fast into ebalekayo, so that is say anything ebalekelwayo siyayazi basiyakwazi uncedwa, siyabo singene kwiway. So la way hijack, so la hijack wenzekayo, you know, masiyenzeka siyithatha nyalo hijack but la kari sasispina ngalamini yayisisithutyana, yabo. So indlela isikhamandela ngayo like ukuqaqana like neways ayo yathola, yabo like excel ufumaniseke excel like uyidumise okanye mhlambi ezawe ufumaniseke ngoku lo muntu sesimlelise ngesifuba mnike simthathe back ngokasibonisele way le kari yakhe ba excel uzithi, yabo idunyiswa njani nyani. By that time basimibonisa ixesha limkile, yabo. So by that time nani buyu reverse kuthi gqi imoto bisiza kule dladla luckily. So yavala indlela, so I choose waqhuma wabaleka, and by that time I choose ithuli ibimise kuye, yabo. So baleka nayo washiya indawo umjita ecinga ba mina ngelami ndizobanjwa ndizokwazi ukuphuma phansi side step. So kwenzeka but amajita ayibona kwenzeka nyana side step umjita waphuma icala lakhe uyobanjwa kude, yabo, but wayibanjwa kude but the firearm nayo ibanjwa kude kunaye, so which is why idropile somewhere. So sezona wendi sikhumbulayo manje iwe ngizikhlungu ezingekho like imnandi in a way, unongabe notice izinto ezingikhumbuza lessons, but ukumosha kubiwe besiyenza nothi mhlawumbe zingapha nosinga kanye kanye nisiba ikuseya ntwana, but dinotshe ezintitch lessons yamo zezona endizikhumbulayo. Okay ke awuthi mkhanithathe man your first day uyaqala ungene prison kanifake ke ngoku prison manje ithi ngoku ndingudira ngondaqala ungene prison. Sure. What's going on your mind qala, and then kwenzeka ntoni apha prison your first day, the Sure. very first day. Sure mboza. Yeah, Okay. the police station, but the very first day uqala udibana netrongo. Sure. Yeah, the very first day uqala udibana netrongo, yeah, luba khona like la way yobayoloyiko. But yazi like ufumaniseka ba man siyaxelana ejela kunqunywa too much ejela. Awuvele nje ubonakala busisithingithingi ejela nekume untyumka akajela, yabo. So kwenzeka by the time yaninenhlahla because i-out endingene nayo ejele yayingcanywa umjita nyano wayefana nami, umjita waphela sithi uyi-cousin yami ejele. Yayingumfethu wayeli 26 lamjita, like umjita wehlala kuMacraefontein but xa usijokile nyani wawunothi siyafana. So umjita waphela engcanywa but ndandiyimbatha ezazikhathi not knowing ba abantu babendazi bandiyimbatha because andingenile la mentality ba ikusejonze unquma mana phechele ndizulaka kakhulu. Thola kanjani ndangena nyani phela ndiphiwela esibangweni, yabo, isibango esasimisa amadoda yanthola kanjani. Yayithi, yabo, lapho ndadibana khona ke ndangenela khona e-D1 kulapho zonke izinto zenzeka khona. So ndafika like okay yayingandazi but kwinhlahla fikile out ikuncane ubone la we qhubiyama le out kusehamba sambe sithi masambe manifethu ngithola kanjani siphelele like sincokola, yabo. But ke nyani ndandiyazi ba ndiyaphi mina ngona ndisiyatshela ndandisazi ba ekse ndiyaphi ndiyakweyiphi crew, yabo, ndibhalele phi, yabo, because into endiqale ndikhule ndiyazi even by ngondi gangster yayino 6 la gangster ndandenayo, yabo, VR6, yabo, Italia imisa so entol ngo7 ivato imisa so ku28 90 ben entol kanjani. Yeah. Okay, So- so ilento yevato nevuri binayo into ene-numbers phakathi. Yeah, ndingatsho ya into ngaba like ngokuba like sisibasele sihlale phansi thina siyibone ngendlela yethu. Okay, ndiyakuva mnganami. So throughout this journey I think the question ndiyayiphinda but ke ngoku utshintshe indawo sondibeke kuyo, that's the reason why ndifuna uphinda ndibuyele kule question. Now ubuliphara from iphara to inje spinayo ngoku iginza ngoku, yabo, phaa edladleni ureflecta njani ngoku because besiqala sibona iphara sinewari singathembi but ngoku inamba ubuspirance le nto ngoku yenzekayo yaspina le tsotsi kwenzeka ntoni ngoku edladleni thini situation ngoku sowuspina ke ngoku.
edladleni edladleni you know uyazi umntana nxa seyimosha sozokhawuleza umthemba ngoku sozobona exactly because asenze phambi kwabazali ezwe but bayabona ba we man siyambona ba unaka ungakasafani naqala and siyava ngokuba uhamba nobani banezofunwa kobani yabo amabudere like athile siyava manje ngokuba ikusengathi okay mhlambi kuseba yajuthwa mhlambi ngendlela ekusebone yanthola kanjani ekuringwa ngaye ekhasi yabo so edladleni yaba yanibona mina ngalandlela yabo ba ya man yanthola because nani ngenothi ba ncamncam benike kusezingqondweni zabo but ke like bendinothi ba bendiyibona bayalibona utshintsho from ebupareni to become ba okay ngoku ekusekuyi crime uyamosha yabo yaspin yathini remember kusenanqayisa ne drugs even kwangondi pha edladleni pha ikasi phela ndizitshintshe drugs because ngasibe khona wengenayo yanthola kanjani sure yanthola so noba ikusena pha ke ngoku ndingatsho ba okay because ile mali mayibifuneka yabona kanjani so inoba ke mhlambe beke babone mhlambe ngokutshintsha ba okay ewe manje naku kutyebanyana mhlambe yanthola but still usenza mhlambe icrime akhonto that much itshintshileyo kubo because akho mzali ofuna umbona umntana wakhe yanthola esenza icrime so bengayidifferentiate ibona casiba because abanodo into abayincanywayo yanthola kanjani at the end it's crime yabo Awutham okay unombuzo Katens yes yeah ngoku kanye kanye ungakamke kakhulu pha eprison ne yeah ukhona umuntu olapha kwi comments I think Ed thank God Sarah uthi yena uba interview yakho ivile ne but ikhona ipiece A1 angakhanga ayive ku eyamlahle ecaleni uthi uthini xa usithi schedule ska number 6 yeah ischedule ska number 6 yi last crime oyenzileyo it's the last schedule siyashiyana yokugqibela yi-robbery is the biggest one yeah ndingatsho it's the biggest one i-last number ngu-schedule 6 like meaning it's a robbery like iba mhlambi ihamba nee-meters uba kunotsho kwabanye yanthola kanjani but ine-firearm yabo so ufuna ukuthi xa mhlambi mina ndicingela njalo rono mhlambi uzama ukuthi uba xa uthi schedule 6 you mean flight risk which is umuntu owenza into enobungozi kakhulu kunezinye inanzika i-offenses yeah i-crime enobuzaza kunezinye i-crimes okay ngombi ke ngoku lo schedule 6 yeah wakho wena yeah schedule 6 kaloku it was with the firearm i-robbery and aggravating ifola under i-crime ka-schedule 6 so yiyo la uthetha ngayo yeah lanthetha ngalawo and ile yayenzeke ngoku yanezobethwe enhloko ngamapolisa yeah yi-part and parcel yoba yenzeke by that time because it was a robbery, hijack and aggravating. Okay. Okay, uthini ke sithini singene currently ngokanye usamqhuba? No, based on this thing le sithetha ngayo ngoku. I would like to know indoba lo schedule 6 yakugweba le case. Sangana kwethu zikhisami. That's why ungenondiva ndincokola ngecases zami yabo because kuse umthetho like kusengathi ndenza ihlekiso okanye nenza indlalo ngayo ngomthetho. Yeah. Okay. No, I just wanted to ask that. Okay, maybe clarify ke ngokulondo le ebantwini into ba unobangela obani ndibe ngathi mhlamba ndingeni kwezi zinto kungenxa yento ethile nento ethini. Yeah, kulento based kulento igqibo ithetha ngoku kwenzela bazoyazi abantu abathili ba kutheni uzashortnisha ezinye indawo. Yeah, manokushortnisha bafobethu iwe one man. Yes, sometimes yophulela sivezi kanye nxakasana basithetha ngantoni. Yabo because it's like yeah man previous ne weeks ezenzekileyo yabo ziwe ezange zandifinda yabo ngiskelarh yabo yeah ndi guilty so yabona kanjani ngoku kuseyakululanga basithi siki podcast yabo ufumaniseke bamhlawumbi yabo ndenze ngathi ndenza inhlekisa mhlambe emthethweni yabo okanye ndithini na you understand of which yeah that's why undifinda ndingathethi yabo straight yabo. Yeah. Okay, nice. But eyona mnqweno wakho uzawiche egqibeleni ba why usenza le interview ye podcast. Yeah. Okay. Anfuni uku-offenda ne but I need to put this to you straight. Mna xa uyindoda etshintshileyo ne whatever into oyenze in the past mfethu xa iphinda
ikubuyela lando. I think mna it would be much respectful xa ufacea i-consequences. That means you are a real changed man, because ngokujongana nezono zakho wawuzenza wonke umuntu izono zakho kuyabuya ajongane nazo. Nditsho mna noba ngabuya icase ka-2009 now ithi Lizo wawenze into ethile, if I still remember zothi okay no it's fine, and naphambi komantyi yes I did it, thank you very much, ndifumane the sentence that I was supposed to uba ndiyayifumana. Xa ithe yazibuyela, I'm not saying ngoku uba you need to relieve into zakho, izinto zakho ezi-personal, but I'm just putting it to you, you understand. Then moving to the next question, bakhe bathi abantu xa sebesimamele la episode leya yakho kuba why did you decide to come to i-podcast whereas ngokuzabakho izinto osifihlela zona? Yeah, the other thing is this, unfihli as much elo hlobo, but yazi into nqena man ubuyela like ufumaniseke bandixoxela into eyadlulayo, like let's imagine like ekuse mhlawumbi, yeah, we'll never say ukuthi mhlawumbi umthetho angandithatha andibuyisele emva, yabo. Yeah, things that I regret I was not happy about, yabo. Ngoku ufumaniseke ba mhlawumbi ekuse like ndiyazibuza mina ngokwami kuze mhlawumbi umuntu ekuse athi kusema nekuseyazi zange ndixole because yazi lethu zange igwetywe le, yabo. Itheni letsotsi mhlawumbi ngixothele imoto yami ndikhombe ngefirearm, yabo. Yabona lawe? So nxa sijongana nezawe sijongana noma 15 piece mosunyuka sijongani, yabo. Yeah. Okay, uyavakala. Athi ke ngoku akhona yena duda. Athi yena this one andimthembi. Inoba ihlala njani kuwe lonto leyo mhlambe ukanye udilishana na njani nemeko ezilolhlobo kwi society ungathembeki ngolhlobo na kwi social media uthi awukathembeki. Unoba udilishana njani nengxaki ezinje? Yeah, it's like mna andinayo kakhulu i-problem kulawe because abantu ba-judgmental man. Thetho wabo si-judgmental thina, siyathanda ujonga umuntu sicinga uba okay. So it's like I'll never mna ndijudge bantu, yabo. But we know that abantu they always judge, yabo. Whereby umuntu enengxaki zakhe nemfihlelo zakhe yena azenzayo, yabo. Esingabuzi yena ngaye, yabo, ngazo, yabo. Because mna ngondiki-podcast and then ndiphambi kwabantu abaninzi, so when we have a right ba undibuze lo way, yabo, which is unfair. Baye bathini ke abahlali ne-fans zakho kwi-TikTok yakho kanye ku-Facebook wakho after la episode iphumile? Hey bathini? Imake uzawuvela nezinhle uphinde uvele nezimbi. Benye nje embi ibe sibe mbili sibe ntathu ezinhle. Sure. Baye bathini? Okay, iwe yenzikileyo ethethekileyo endivileyo endinothi imbi eyokuqala siqale ngazo izimbi ezokuqala kuthiwa bahayi ekuselo mjita ingathi uye echayile pha, yabo. Enye yabo ezabe bahalo mjita ingathi usamosha lo, yabo. Yeah, dingatsho. So enhle bekukuthetheka yoba ngaba hayi lo mjita like amazwi akhe da excel you have changed like me uyandikhuthaza hotman yami, yabo. Ngendlela othetha ngazo siyavakala ba yasho zisuka enhlizweni and siyakwazi undomeleza, siyakwazi undenza nami ndiqiqe, yabo, because I got DMs ezinjalo esisuka ebantwini, yabo. So nami bane ndisitsho ndireply ngisitana ngiyakhuthazeka nxa ndisiva abantu besithi kuseya, yabo, iyavakala uyendithethayo. So mostly I take the positives. Okay, but ke khange kube khonto zimbi azinjengento yoba mhlambe kuvele onye umfo esithi hey Ndira ndikubonile pha ungathi uthetha ngento zethu phaya nento khange kube khonto njalo. Yeah, I can't ibekho but khange ibekho because it's like nami apha ndiqonda ndizothetha ngami, yabo. Not uba mhlambe ndithethe, yabo, kabanye abantu, yabo. Okay, nice. I think let's talk about you now currently. Ucinga njani wena simove ne? Yeah, we can move. I think let's move. Let's talk about ngawe ngoku. Apho kwi-episode edlulileyo khange sibe nalo ithuba loba ke sithethe ngawe. So mhlambe if you can tell abantu ngokubana currently yintoni lento uyenzayo kwaye ume ndawoni kuyo ngoku? Sure ke bhuti, sure bhuti. Okay, currently now ndiyandi ngumuntu osipanayo, yabo. Yona nto endenza ndiyime ndihlale ndisivuka ndisiwa ndikwazi ukuqhubeka phambili, but ecaleni
bendiyenza into yobangaba ndiyenze into ye motivation ngabe ibona ku TikTok nento yomculo yabo ya bhuti man ya nxa si noyithetha ya ngelo hlobo man Krutman ya Amasimngene lapha emculweni umculo omnilo owenzayo kwaye ke into zakho zifumane kanjani? okay ke Krutman emculweni wami artist ya amapiano ne ya like ndi versatile but focusedly yabo ndikhoma piano ya ndingatsho ke negqombe ngeke ndayenza kuba ekuse Cape Town iartist amapiano zimbalwa yabo so ya amapiano impom artist ya Okay, so that's a very nice thing bansitsho mna Grote kuwe. Kunguzithatha so ke wanazo i-features nabantu noko abanye osaziwayo abangabanye, and also like have you ever found a chance to perform on big stages? ya wenzekayo bhuti ya i-features sikhona endinothi ya but bingengobantu abaziwayo yabona monikasi yabo because like excel ufumaniseka ba like osaziwayo yabo bakhona but ke ufumaniseka ba ya mhlamba abanye bebesicimba okay mhlamba yasanamanye bayama nexel mjida akwazi ucula so I thought let me do it by myself first yabo so I took another guy by ekhasi ndabetha sikhona itrack enke ndazibetha namanye amachita yabo yeah like okay just to show so kukanikazi bethi itrack like mhlambi nosaziwayo omkhulwane nothi mhlambi ongaphandle ngaphandle konye umjita manje engafuna ummention man Okay, kuba lento ingakenzeki okay. khona out esanda bethi track nayo Leni ihleli icam kwakho yona ingathi ecaleni kwami Uthi akafuna uyimenshina. Uthi akafuna ukuyimenshina. yeah but kuba excel okay ayikabiwe like esemthothi ba yeah like okay yabo but okay yeah man bethe track no Lizo man yeah, it's a nice track and it's a piano track. Beautiful. Nice track. Yeah, that track it means ukuthi it shows ukuthi nathi siyayenza le way enthola kanjani inkasi nenja zami enthola kanjani yeah lesenza ngayo uLizo yena udibene naye udibene naye esitu ngapha yona kanye udibene naye apha ngaphandle nini yeah uLizo ndithibene naye enhlekisa because uthi ungumuntu olapha yabo uLizo man ndithibene naye uLizo like ngaphandle like not like up studio because besingekahlali so up studio cha kwenzekile uba ya sometimes ubona into ngokufanele ibanyani baba kufanele bayenzeka kuyekathi kanti kwathi uLizo ndizothi phinde ndibane naye up studio nangona napha ekuhlaleni ndidibene naye ndanento endenza ingoma naye because besingakahlala sangasahlala e-studio yabo so siqale sadibana sise studio sake sahlala kwi-podcast studio but siqale sadibana e-studio somculo Okay. Yeah, man khawuleze ku-add nje khawuleze ndizame nami ukongeza kulenda ithitha indlela anodira esidibene ngayo first there was Cape Town entertainment hub ne ibicreatewa ngamanye amajita so apparently ndisandubukela episode kaDira uyabo right xa ngiqhubeka ibukela kapheli ne5 minutes ngiqhubeka ibukela now xa ndijonga kule hub maninzi lamajita lapha hayibo le voice ingathi le voice ensandoyiva uyaresponda kwi-conversation ehambayo le voice xa ndichecka no this is Dira sikwi-hub A1 we understand and we never knew into yoba sizaba kula hub E1 sonke we understand sibe besilapha e-studio sisonke understand like khange size ngemini eyi-1 uze ngeyakhe ndaza ngeyam but sabe sasilapha kakade sonke so sanziyazi uba sawudiba then we started having conversations phaya then we came up with that idea into yoba man if ever we can do something like this maybe we will come up with something nice and a nice manyana and a nice nyana. You are beautiful. You see izinto ezinje ziyakhulisa especially ngokule life wenu umtshana idibana naye. What's next ke ngokule way yenu nidibena ingabe mhlambe izaba yi-crew okanye yintoni? buti Kuwena Lizo. ndiqale mhlawumbe like Kuthe ndifile ngathi ngoku ndiyi-guest ngokuyainterviewa. Awuyo sesiyayincokola ngokulento because uDira naye ebethe ufuna ukwalaziwe elicala lakhe ngoba kaloba ufuna ukwaziwa uba nakwela cala uba ukhona ngapha nje basengumuntu a change man ngoku uyazazi uba ukhona ngapha semculweni khabe bekukubuza nje uba mhlawumbe akho nto ni ithini into what's next kunobabini ngaba nje isingile enye kanye mhlawumbe ikhona ke nayithetha mhlawumbe into ba hayi na engathi sake siphinde mhlawumbe sibethi joint project
ibe nguLizo and Dira. Mna xa ndicacisa nje kahle I-wish and the aim is to ba senze more songs because andifuni xoka there is that bond that is there because asohluleki you know sometimes you know xa use-studio as an artist nehlele studio then ikhibe khona laa nto ba nathi Rafethu ayidingeni yayivala iline yakho ayidingeni kule no not this line no ndipusha iline yam udira upusha iline yakhe it's just planned uyabo ibe iway grand so it gives us power to do more yabo although but ixesha lethu lisivumela udira uyaspana nam ndiba se-studio amaxesha wethu ayaklatshana in most cases yabo but yeah we are fighting ntoba mayenzeke yonke le and the shows siza collaborator kwi-songs ezininzi and I'm looking forward to EP though. Nice, beautiful. So wena ke back to kuwe ke Adira. So wena umculo like ubhala njani kasithathe usekula writing process yakho mhlambe ubhala ngantoni ngaba sobhala ngepast yakho okanye ubhala ngantoni kulomculo wakho so that sibe nomdla nathi ke siyowucheckisha. Yeah buti ndingatsho umculo wami unayi past umculo must it's a feeling the way you express mhlawumbe uba ikuse ngendlela like ongayo ngoku let's say yabona due to ingoma yami no like noLizo ithetha about like the current situation ukuthi kuse siyayenza lento singamajita sekasi siyakwazi uyenza hlele ninja zami senza into esiyenzayo sikhanda umculo neautism so now it's a part of another expression yantol of a current situation because asikwazi ukuthi sothetha ngento engasange sayibona siyenza which is like asikwazi yabo mhlawumbe sicule ngeways kasange sazenza so basically even nakwezi zisemva ke it's a past it's a way it's izinto like situations like anything like motivations that and passe kuzo so mostly like yeah umculo wami ulela hlobo. Speaking of motivation, who motivated you ba mawuqale lo mculo lo? Okay Grootman yami mina always believed because ngikhumbula kudala amajita engikhula nawo amanye wayethanda unqonqa ezawezo FL so Cubase but bengekho omkhulu because mina benine creativity yothanda ucula lyrics ne rhymes so I always imagine ba yeah I always ndinayo iwe even nengomba yayikati khala kudala ngiqaleze ndiyikhethe so ngiqaleze ndiyikhethe amajita othuke sendicula ngithola as a him so ndayiqona phaya quick nobe ikhona creativity behind this let me follow with Nyani ke yan poster lo way nami ndazibona ndifollow wisha ne beats ebezizodwa benikade ndizenzela ndizirecordela kudala you know just bandibanise beat kabani newethile just to see Nyani ndayibona iprogress daqala ndathola out ekasa ndisipane nayo senza sabona ngokukhula sabona okay at least yayenzeka so thana la way nami aphinqale khona ngikwazi yeke ngakafesekisi so ina we enhlaleni phosha kakuqale njengomngane wakho Lizo lo bethi rap and then unqande sabona but okay mna wami umbuzo engihalela ukubuza wona mpijama is that wena uyalala uyacimela uyaphupha uyavuka what is on your mind what is the bigger picture indoni iminqweno yakho uhalela uzibona ucollaborator nabani okanye uqabela kweziphi stages thini iminqweno yakho about you and your music? Ndiyakuva bhuti yeah iminqweno ngumculo ndiyabawela umculo like anthathe anibeke kwenye indawo yandiva ne ndibe ngumuntu like nami ndizibona ba like I am there like in the industry ngokomculo yabo siyayazi masokuthi ahlalise sendaweni enye for ixesha elide you know but isihlalela ba ne Cape Town sichinje fumaniseke ngoku everything is on platform and digital registrations zonke on platforms even projects are sent through emails so yabo sihlalela ngoku njengoba ngoku even artists ezizayo back singasokoli ngoku yabo ne light ezizayo emva kwethu nazo siyakwazi ukuthi okay nazo sisiboost sizikhuphe esikhonini sizibonele into zokwenza because not wonke umuntu isikela segrand for yena but if you youth man abantu sibaqhubele endaweni egrand ngendlela egrand even abantu baye kusokola njengakudala osisibrenda fast oRingo Madlingozi going to Joburg izinto nazo ingasezenzeke Cape Town. And then support yakho wena uyifumana njani kulomculo wakho kulomkhakha uthathileyo umtsha mhlambe phaya endlini kwimedia yakho kanye kokwenu ndondon because nakwabanye abantu na isupport yayifumana phaya ekuhlaleni mhlambe because mhlambe bakujonga ngendlela lotsotsi ngokuyacula? yeah bhuti yeah I know isupport ayifumana phaya ekuhlaleni amajita phaya nakatsho bayemfethu bese sayimamela iwe yakho
ya mfethu i-grand you know nxa ngumuntu oqalayo akusivele kude kusefom yabo wonke umuntu athina yabo but charity begins at home so yonke iqala phaya elokishini yabo i-comments i-compliments amajita ngiyaziva phaba yasho mfethu yabo features noba mina into yakudala ndayazi manje yakwazi ucula but it's like nabantu like back in power bayakubonisa ukuthi no mfethu yawo siyakubona man yabo ya mfethu yavakala iwe yakho ndincanywe iwe yakho yantona so it gives us power like number excel yeah yabo consistency yabo. How do you take critics like how criticizewa ngawomculo wakho ngaba mhlawumbe uzithatha njani ezo zinto ezinje mhlawumbe uthi man Dira sucula kanje okanye awuyenzi ka uyithatha njani lonto le? Yeah but as a way ziwe ezenzekayo ezia mostly nangabantu abakwaziyo like personally like nangabantu abakwaziyo like beyond babakubone over the screens like give media and stuff umuntu nxa ihleli nawe uyakwazi ba akuxelela ba exetera kazame sit kubonisana la way but ke yazi sometimes because nekujonga ukuthi xa uzama ucreate brand it's within you la way yabo because nekuphume like wedwa ngendlela creative ngayo yabo so kuyenzeka umamele idea suka kwabanye abantu yabo but usixeba like la besozuyithatha uyichitha uzoyithatha la way uyifake sakini lakho uqhubekekele phambili ubane yabo udlala like ngazo uzenza utshintsha nthola kanjani because at the end uzobonakala ngawe man ngoba creative bakho kufuneka ngufane nozibani nthola kanjani so siyaxuba kuba even naphali versatile yakwazi ukuzenza like zonke yabo because ke omnye umuntu angayivi into ongayivayo wena yabo nayo leyo uyayithatha yabo uhamba nayo yabo awushi because ungenzeka khona into ayivayo so like zonke ndiyazamba ndizenze yabona ta uyithathe njani legalize oba athi kuwe khawuhlale phansi kwigqomo ingathi nokumhlepha yana khawe kancinci yamapiano yeah okay ulayizo yena ngelakhe uchili ba okay Dira wena mfethu untswembu kwigqomo ne into yena achuza ivayo lo iba kuse Dira okay untswembu kwigqomo which is nami ndiyayazi ba ekuse kwigqomo ndintswembu yabo but igqomo ndisandoyenza ngoku kuba ibingaske kube khona iartist asekasi mostly nazo zenza igqomo ukubona ithi piano musinqabile musikasi yabo so weyingaso okay la nxa artist ube mixed nezinye iartist so that kuzobonakaliwe yenhle yanthola kanjani even ne rainbow man is consist of lots of colors yabo so ndaqonda nami let me lenze igqomo but ke naqale ngepiano but ke still mina ndiyabelieve because inongaba like ndiyabelieve man ndiyabelieve mna ta yabo not to say ba into ethethwa ngonyume umuntu ne andizuthi ba exayiko grand no yanthola i-grand but still nami I still do believe in myself even consistency lo beat ithandileyo ndayiva bayitsho ngaphakathi and niki expression ukuthi let me express ngokuba ndifila ntoni yanthola kanjani based bakule wekalazi bayisebehleli senze track basihleli pha yanthola kanjani singamajita yabo like yonke le nizoyiva man otherwise na imnandi yanthola okay okay yeah DJ Dira right now uthi audition right now ufake iverse yegqomo khayifake sife but okay ingayigqomo because uDira uthanda igqomo yeah one nje a cappella verse like ingayi current song okanye like it's wezizakho nje yeah kukunengoma pha kwigqomo ebengisandoyibetha yabo la ngoma ithi awungithawuvuka wemnganami awuvuka usebenze yabo uhlanganise yabo angithawukuze nawo uphumelele yabo awungithawuvuka wemnganami awuvuka usebenze yabo awungithuhlanganise awungithawukuze nawo uphumelele yabo Wow, that's a very nice one. Beautiful. I know what you're playing. Now you know the reason why in the city, Fetu, stick to your home. Yeah. I don't say you cannot be versatile and do other things, but make sure lenu excel you go extra mile kuyo. You are pushing your best because now you are proving to everyone, like to the whole South Africa, that you are doing equal music and you are perfect. Stick to that thing. You can do the others. Singashaya feature song, shaya piano, yonke la way, but gom music, I'm with you on number one. Shy right here. Beautiful. And you ain't better man voice in this short, so I can't take it long.
itswempu injalo elo hlobo itswempu elandla injalo iunique elo hlobo mhlambe abantu abangayaziyo abantu abahalela uva ke ngoxa seyingoma ephelele ezinye ingoma zakho sowunazo eziphumile zifumaneka phi digital stores okanye mhlambe ku YouTube okanye PQBD onto ifumaneka phi singayivaphi le taste yakho okay ke show mabudire like ngudira RSA man itsotha sekasi dira RSA artist ephumayo lokishini ekasi ingoma zami niyazithola kwi-platforms zonke i-platforms iTunes zonke i-platforms YouTube zonke i-platforms ingoma zami ziyafumaneka ngudira RSA yabo so umculo wami even ku YouTube yakwazi umamela ufumane wonke iTunes zonke ezi-platforms ziyatholakala. Beautiful. Liza ufuna nami ndipromote umculo? No ikhona into nayo siphambi kwesivala. Okay mnganam no phambi koba siyayivala lento uyabo I love what you're doing, it's very nice and it's very beautiful and umculo wakho uyaenjoyeka uyabo mina ndiucheckile to all media platforms ndawufumana ba jonga uyagadleka uyabona that no the only thing nonikhalela okay usichazele yona uyabo just ukudlulisa nje umyalezo from ekuqaleni from the first episode up until now ukubana ngaba because ukhona omnye udiro omncinci okhoyo pha elokishini uhleliyo pha usakhulayo usafuna uba livura usafuna uphinda yospina you understand so come ngephi umyalezo nomgqithisa wona just ubonisa nje i-change mntasekhaya sure good man sure man yazi umyalezo enifuna ukugqithisa emajideni asakhulayo nathi yona asizukwenza yonke into man yabo even crime is not like I say no man these days yabo crime doesn't pay but kuthiwa the wiser ones learn by other people's mistakes unless ufuna udlala kobomi bakho wenza into it only comes once so uzophinda uyifumane you might not even get a chance yobu succeed kulento ucinga uyenza so it's better out yami ungabe saqala man fune nge mistakes abanye abantu uthola kanjani that's how wise ke ungela hlobo ngaba ngoba ngalolu hlobo not yonke into ofuneke uexperience ngokwakho ezinye uzusinda out yami so it's better ungabe saqala wow hayi ke mntanami ndikuvile ke mntana Xhego uthithe kamandi amamnanda ngcingile ngicinga bayincwadi siyayivala ngolhlobo hayi masimbulele nje ithuba phinde wasipha lona uDira wasondela kwakhona wazophendula neminye imibuzo abantu bebenawo inkosi uDira nama ndithi sibamba ngazo zozibini ke kuDira masibe siyayivala ke ngolohlobo bafethu this is New Wave podcast siphethe ke episode ke bafethu part 2 episode eka Dira RSA bafowethu noko nanishekene nemibuzo I hopefully ke ngokunoko imibuzo yenu iphendulekile nikhumbule nihleli nolayizo kangana umqadi uncane uJola Umphangomo qengeba mtshana mlumzi walapha New Wave podcast nikhumbule guys siyanicela xa nibukele ezi episodes zethu can you please guys watch the ads cause no at least zenza umehluko kwaba YouTube bethu mntasekhaya and please share and like mntasekhaya and subscribe Charlie masibe siyaphuma ke bafethu ngolahlobo sithini sithi inspirational conversational educational never end. It's inspirational, educational, conversational.